Ladies and gentlemen, and he promised that we're going to have a guest in the studios right about now. Introducing Zilo. Welcome to the studio. She has beautiful hair, guys. You know they got the umbrella, like say. Oh wow, beautiful crown. But Jamadi, our hair is like a crown, yeah? Yes. Okay, welcome to Zodiak. Okaomasuga. Wimbaru nyimbo zobatsa chidwi. Zikomwambi. What's the response? And to mafanzi yaku azendla ba nyimbo zako. Azikwanda wambi. Eti? It's a new name, I'm sure. Music unamba liti? 2017. 2017. Yes. This is your first project in that album to put out? Okay. Yoyamba inali EP. Inali EP. Okay. Pano mabanga zori EP inaenda bwanji. Inaenda bwino. Okay. Komano time ni inaenda bwino. Inaenda bwino bano bantu adanditwa. Awudziwana bano. Ukuta kuona difference in yonse now bano ba response so ya antu. Ndiyo siyana ndi from the EP. Aha. Ondeka so ndikamavya nyimbo ndimona kuti zinasitadi. Yes. Okay. Timuziwe guys Zilo. We're gonna go to music. We have all the time anyway. So pochambili ya Zilo ni nani? Zero ndi neo. Zero ndi singer, rapper, songwriter. Okay. So music iwe kuti uyambe unayamba liti? 2017 nimene unayamba. Yes. Nthawi yeso natusa so ibi utayamba. Nah. Okay. Time niyo nezo ndungu amba kumene, wana? Maona ntakuyimba basi so niyo ndori nangola ineso ndikhoza mayimba sayiniyo. Yeah. Okay. Komano kudusa EP is nandirengira nthawi. Yes. Okay. For EP natusa 2023. Okay. Badadusa zaka. So mene unkayamba zinukuti I think lero ndiyambe kumapanga music. Unayota sankha kale kuti uzipanga trap or mwina unaita kupanga transition along the way. Yes. Komano antu amanduza ora samayimbe zimene zozisonga bene so batali chani. Oh, really? Why? And nyimbo yambira inali ya hip hop. Yes. Okay. Inali hip hop not as ya galigari mapita ige so download esa galigari. Ndi antu ena kama ivera. Usema imbe jonchi wewe kwena uri uzimba jonchi ndi zimene zozo. Sisi makubalalitsa koma. Zimandibalitsa komano zinandithandiza before naphunzira zinto muzimene zozo. Yeah. Vano the trap basi. So let's talk about trap. Trap who yadenta kumala kunogo yavuda. Why do you think yadenta kwambiri banova mwina ndingokufusa iweyo? The generation nanyuani banova. Ngirapo. Ngando zivebe zachikale. Azivya trap basi. Okay, so mwina kusiyanitsa tingasiyanitse mwanje kuti trap ndi mwina hip hop imene yanthawi yaifeyo mwina jabwida. Say news hip hop. Koma kusiyana kwake. Chifukwa trap inabada mwa hip hop mo. So ni mwana wake? Yes. Nde vanova is like kuri ndizanywa njani komano zakalikale zichani zabobo. Okay, interesting. So Inesh Measurement was a trap. What I've noticed, I don't know if tinga ndi style kanjani ndiye sirere kumosa ndiseka. So simategula kugamwe. Yes. Fona hanshan. Yeah. That's the style. Mwambi jani. Okay, never stage mukabanga performance makabanje kumakagulu nde. Basi umongu kai wewe basi kuzimba tambe. Oh wow. Azatha vene mwango ndiveza kumene tikucheza ndi Zilo amene nditu amaimba nyimbo za trap. Okay, so what rusamene so album yake imene like a butterfly. Chifanya ni title yake like a butterfly. One, the butterfly wambi kumweso butterfly marantauza change transformation munga mene mapuzia school mutawataba makala ka eggi lava pupa and ba sawaba nabanga spread my wings and gavanova now I'm flying. Interesting. So many nyimbo zingati mene mugomaso ma video so far tiyembekeze nyimbo zake zitendizite mwembekeze nyimbo zose mwina tone ma video zake. Okay, komano maba mu nyimbo 12. Yes. Nyimbo 12. So like a butterfly has 12 songs. Yes. Or trap ma collaborations achitika mo menemo. Yes, or trap, but then muiso nyimbo ina the afro, of course. Yeah, the afro. Okay. Money the afro. The afro. Okay. Komano flag see afro. The afro trap, you mix.
Okay, so being artist okuri wachinyamata komanso ndiwensikana and kuimba nyimbo kwambiri nyimbo izizo kumalawi kuno titha kutenga mwina anthu 10 nisongala. I don't think mukukwana kuti 20 ka 50 atsikana ndochepa. That's what I'm trying to say, kuti ndochepa wamene maimba chamba ichichi. Challenges amene kuma nawo anyamata sakuma kuzunguza kuti ayiwe sama kudera sama kuyang'anira pansi. Anyamata ndisanganisunguze mu studio muje wewe kupita kuona kuti mwadzadza anyamata sutulukamwe iwe. Okay. Koma mwina for someone okuti mwina afuna ayambe kapena kuti mwina ndilusa kuzifira kuti ndiluswe komana kuchita manyazi kuti mwina to start putting my projects ake panja kuti anthu ayambe kuafira kapena kuyamba kupanga record kuyamba kuitenga music seriously. Ungamulangize zotani for a lady because they only woman crush so ndipo. Yeah, woman. Ungamulangize zotani. Look at your camera and umlangize mtu amene. Osabanga mantha kumasoso zonea basi wewe ndiwe basi ngariwa gani zori uyambe kuimba iriza zimenezo panga zimenezo. Okay. Osaopa kantu aziti uimba chonchi iniso ndebwana mngwana ngo unangorusa vieni bwana. Awuri iwe unaona ma comments pa Facebook umakhala kuti iweyo ngati wetu kufuso wona kuti wewe muba mulungu kuna muba mulungu yekusangana. Ada umayimba mofuka ngari kuri suna. I saw in the story again. Ndikunena kuti I think trouble yoso sakwizi. Sakwizi wanda maona kuti muntu akuni neziziyo. Sagolo kuti umuzi sangavisitsi. Ukamaona comments amene aja how sisibanga affect. Kale zimandibanga affect. Zimandibanga affect. Mimi ndikuzuzo ndi muntu ndamuyankha ngoba noba. Unaona kuti zajabe. As long as 80% in the positive. Ineyo siningama ngani so 20% ya negative. Dizingopira. Okay. Kunoku malawi kunoku amene amakuwaza amene oimba kandi hip hop in general, hip hop kandi afro ka artist amene amakuwaza mmodzi. Na mmodzi. Okay, uchula. Okay, we know amandweze Forden and amene banga inspire me. Who is that? Senji. Really? Tinaika nyimbo ya Senji before. Mango feel amene baje. Yes, Senji. Oh, Senji. Senji. Muzapange collaborate I think. Naizori nduona kuti kumare kono kuso oimba kazi mona. Senji uchamba ngazambi jana. Timika Senji. Okay. Amene ndi kumare kono. Shout out to Senji. Ngati neona kauda ineso ndikozo kumaimba. Yes, that's wow. That's no Senji. That's beautiful. Yes. What's your really? King of Diamonds. King of Diamonds. We also have her songs. But never sungubira. Studio mnazingo vina kuseli. Okay, King of Diamonds. Okay. Ndi my ladies okauka kulibe. Mulibe mo pakati gole yako nyamata. Amene makuimbita bo. Mbimbi alivo mano. Okay. Nyamata amene mayo ichi mega hip hop kamene mega trap. Penopticus. Okay. All right. Shout out to him. Fusorina mafusonenda mbi. Fusorina loguri pakati pa na sugar ngati ti mabifi ti machanchani. Trap imagoma ndi beef kapena so nayo imatango khala baby na bwino. 50-50. 50-50. Ka beef kaja mafunika zikhalamo. 50-50 yes. Ndawo kauli bo beef na nayo matani godi. Zimba zako. 50-50 woba. Okay. Yo ndi beef ndi muntu. No. Not yet. Yeah. But my beef is away that. Imba kumene kuona ngati anthu beef ewe. Ndimazi beef ndine yo basi. My beef. Me versus me. Okay. Yes. Interesting. Yeah. So mwina from kunyumba kuyambira utapanga discover because I think I want to pursue music as ngati career yanga. Wanu anakupanga anajandila manje and how's the support like? So yandie bueno. I like the honesty. Alizotera nigi. Yeah. Sana yandie bueno. Okay. Koma nthawi imeneyo ndikalikali pano pamwina amba kusinta kuona kuti mwakuti kuti I think munthu yo ali serious tingomusiya. Yes, aba bano ndipamene ndiona kuti I think basi. Pamba mandileta kupita mashow chani. Koma pano pa I think I can go now. And you're gonna go big, so I think I mean. All right, so before I let you go, anything else you want to say to your fans? This is the right time to do so.
Mafans anga ndiye ndimakonda ni kwambiri ere okay ndimakonda ni kwambiri nonda amene mandipangisa uli ne ndizipitabe cause nakachaka mosichaka not almost chaka kumachaka anthu osarusa nyimbo osamaposta chifukwa zinthu zambiri zochitika kumano ndilabweraso munandiyandira mene munalili kalekale ndine I love my fans kwambiri okay wow as your fans we love you too. All right, Zilo, thank you so much for coming through. Ababa nonde etiga nyimbo imene. This title again, yeah? Ndijoncho kamena mamunena somwe na mwangu. Tango yamba. Arikufika ndifika koma ndifika mochero sina yambe ndichinko trap ndina yamba ndeke sindipanga competition ndiri yanaro Mumvera. Sidi kuwa. Sidi banga competition. Guys, I think over me the trap is there. Thank you so much, Zilo. Thank you so much. Kani again to dimene tacheza ndi Zilo. Now let's take a look from at this song titled Aha, and we'll be right back.